Yián óilde endila ekkán moidan, ze moidan gánor mazé Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamoré uinor mazé zali félaibolla bóliyoré Nomurude félai. E moidan gánor mazé becá becí dargá ókkol thalail Nomurude Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamoré zali félaibolla bóliyoré uinor mazé félaiyoré. E moidan gánor mazé ziyán faár loiyóre minarat nán dahá zar, e zaga gánor mazé Nomurude uçí boi tákkil Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamoré uinor mazé félai diyoré. Kintu Nomurude zalail de uin gínoré Allah taalaye hókum gorí dil de thánda ói zaibálla bóli, endila thánda. Ibrahim alaihissalatu wassalam bicí thánda ói no zagói de endila. Zettún mazé Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamoré uinor mazé félai der, e somot mazé Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalame Allah taalar uore fakka fakki iman rakkíl. Uinot félai der de thaimor mazé Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalame hoiyé de, uino mohóluk, añíyo mohóluk, mohóluke mohólukor honódin nafa nuksan di no fare, sirif Allah ekzone di fare de, Allar uore borosa rakkíl. Allar uore borosa rakkíl de yíanolla bóliyoré e uin gínoré endila cántir uin banai di félaiye de. Ibrahim alaihissalatu wassalame zibonor mazé endila cánti no fa, uinor mazé zendila accíl endila. Añára yó zodi endila Allah taalar uore biccác táki fari de ói, kile Allah taalaye añáráre honódin hálak óito no dibo. Endila uinottún Ibrahim alaihissalatu wassalamoré basaiye fán Allah taalaye basai loibo. Onorá ze balur moidan gán dekór, e moidan gánor mazé agagura Nomurude dargá thalai félail. Zeéne Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalame e uin gínottún aizá goi no fare fán goríyoré bañdíyoré mozbut gorí félai. Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamoré uinot félailde zaga gán óilde ehón Erakor Babil hoi ekkán cóor asé, e cóor gánor mazé. Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamoré sirif uinor mazé félailde Allah taalar ikká dawot dilde Nomurudoré ótolla bóliyoré. Ar manúic ókkoloré murti fuzedde íntun rukí félail. Ar Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalame manúic ókkoloré hoóilde, Allaré baade honíkkáre biccác gorónor layek nái, sirif Allah ekzon asé de, tuáñra murti kiyólla fuza goródde, murti fuza goríbar honó layek nái. E Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor góthana gín Kuran Córifot foijjonto asé. Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalam óilde uggúa becá becí boro uggúa poigambor Allah taalar. E Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor thaimor manúic gúne becá becí murti fuza goitté, e murti fuza goródde íntun Allar torof dawot dito Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalam. Aró e thaimor manúic gúne ze murti gúnoré fuza goitté, e murti gúnoré Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalame báñgiyoré guri guri félail. Nomurude yíanolla bóliyoré yó mouka tuwáil murti báñgi félai hoiyóre. Aró becá becí itihác ókkol asé Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor. Ziyán Mosjid Al Hérom asé, manúic ókkole hój goittó za, manúic ókkole Kaba uzu sóida goré, e Kaba yíano Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalame bañdíl ekkán Kaba. Ze Kaba gánor mazé foittí bosór bosór lak lak kuthi kuthi manúic ókkol hój goittó za, endila boro Kaba yían foijjonto Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalame bañdíl de endila ekkán Kaba. Aró zibá Baitullar kunar mazé Hajore Aswad hoi fattór asé, e fattór gán yó Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamoré Allah taalaye jonnotottún aní dil de endila uggúa fattór. Ze fattór gán mazé manúic ókkole hój goittó zailé cuma de. Aró becá becí itihác ókkol asé Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor. Ziyán Kaba asé, Kabar dháke aró uggúa fattór asé, ze fattór gán nam óilde Makame Ibrahim. E fattór gán mazé aijjó foijjonto Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor kuñc asé. Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalam bana Islam dórmor mazé boro de noó, endila bibinno dórmor mazé yó Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamoré boro mane. Endila Kiristan dórmor mazé yó Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamoré boro mane. Ar endila Israil dórmor mazé yó Hózorot Ibrahim alaihissalamoré boro mane. Añára endila Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalam annan zodi iman wala boni fari de kile, añáráre yó Allah taalaye ze honó ekkán musibotottún uddár goríbo. E Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor kahini gín fúniyoré ar Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalamoré maribólla félai dil de uinor mazé e zaga gán dekíyoré hondila laiggé comment goríyoré oboicco zanaiban. Ar tuñí zodi Hózorot Ibrahim alaihissalatu wassalam annan ek Allar uore biccác goró de óile video gorí share goríyoré oinno musolman báiyaindor hañsé foóñsai diba. Oinno musolman báiyainde yó e zaga gín dekíyoré ibrot hásil gorí fare fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.